TATE Orbital Automatic TIG Welding Machine adalah solusi pengelasan modern untuk industri seperti energi nuklir, kimia, farmasi, dan minyak dan gas. Dalam industri energi nuklir, di mana keandalan dan keamanan adalah hal yang paling penting, mesin ini menghasilkan sambungan las yang tahan tekanan tinggi dan bebas cacat, ideal untuk fasilitas pembangkit listrik tenaga nuklir. Didesain dengan teknologi canggih, mesin ini menawarkan efisiensi tinggi, pengoperasian sederhana, dan hasil yang konsisten, menjadikannya investasi yang tepat untuk setiap perusahaan. Kami adalah mitra terpercaya Anda dengan layanan OEM/ODM. Langganan, beri komentar, suka, dan bagikan video kami.